Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allahesoro rahatluko, Allahesoro bereket te ovel inšallah upro tumende, inšallah te ovel upro amende. Hamdi Allahese subhanehu ve teala bašo svako lesoro blagodati, salavat em selam amare mangle pejgamberese, amare mangle Habibese, amare mangle Resulese Muhammedese, sallallahu alejhi ve sellem. Avdive, phralalen em phenjalen, produžinaja amare nijeteja. Produžinaja amare serijaleja anavkerdo palo anav Me injum o Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, delindoj ko svako dersi lesiri tuga, em delindoj ko svako dersi po nesavi radost, delo taro lesoro dživdiva. Te ana le so popaše dži ko tumare kalbija. Hajde, agjaar kerina amen. Ko prethodno dersi kergjam lafi baši bitka na Uhud. Spomningjam deka adaja bitka tani zabeležime ko islami sar bitka kote o muslimanja našalge sebepi bašo lengoro neposlušnost. Em normalno e deka svako manuš kova so nane poslušno e Allahese subhanehu ve teala, nane poslušno lesere pejgamberese Muhammedese sallallahu alejhi ve sellem, deka ki kraj ka dobinela jekh računi. O muslimanja ki bitka taro Uhud o računi platingje le pumare rateja. O životo ine pharo e muslimanenge. O životo ine lokho e mušrikonge. Keda završingja pe bitka na Uhud, delo taro muslimani uspingje te garaven e pejgambere alejhi selam taro mudaribe. Em adaleja so našle ko veša, našle ko bregja, ko planine taro Uhud, dodeka tele o Ebu Sufjani, o Kurejši, o mušrikija, već lena, čorena o pleni, znači mislinela pe ki vojno oprema, ko hajbe, ko pibe, adava te ograbinen e mule vojnikon, e šehiden. Em kerela pe lenge masakar, sar so tano pišime ko prethodno dersi. A te isi jekh interesno slučka, keda o Ebu Sufjani dikhela sar o muslimanja garavena pe, to jest pojedinge ko veša, ko planine taro Uhud. Ko baro glaso obratinela pe o Ebu Sufjani e muslimanenge em vakerena: Dživdo li tano Muhammed maškar tumende? Nikoj haberi na dela le. Dujto pučiba obratinela pe o Ebu Sufjani e muslimanenge, vakerela: Dživdo li tano maškar tumende o Ebu Bekr? O Resul alejhi selam zabraningja e kale vojskake, kale grupake, te odgovorinen ko lesere pučiba. Sar trito pučiba so postavinela le o Ebu Sufjani, vakeri: A dživdo li tano maškar tumende o Omeri, o čhavo e Hatabesiro? O Resul alejhi selam kerela lenge išaretea te na den džuvapi. Uštela o Ebu Sufjani, keda dikhela deka na dobinela nisavo odgovor taro akala trin manuša, taro Muhammed, taro Ebu Bekr, taro Omeri, dali tane dživde maškaro adaja grupa, obratinela pe lenge ko najbaro glaso, vakerindoj: Ako akala manuša nane maškar tumende, vakeri, tumenge nane amen interes. Ov džangla deka akala tane o stubija e dinesere, o Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, o Ebu Bekr es-Siddik, taj o Omeri radijallahu anhu. E keda šungja o Omeri deka vakergja akala lafe, deka ako akala manuša nane dživde maškar tumende, pa na hala ma zori tumenge, nane amen interes averenge, uštingja o Omeri. Uštingja o Omeri, em obratinela pe lese akana sa glasoja. I vakerela: Eke, ate injum, vakeri. Dikhela le. Dikhela le o Sufjani deka o Omeri uštingja ko pre, uštingja ko pre, em odgovoringja. Em ka vakerel lese akana o Ebu Sufjani, em ka vakerel: Tumen dživdelinen sa o trin. Omeri ka vakerel: Oja. Dživdingjam sa o trin. O Allahi mukhlja amen te živina, te dikhe amendar vakeri o pharipa. Subhanallah, o Omeri. Em ka vakerel o Ebu Sufjani akana: O Hubeli tano baro, o Hubeli tano baro. A o Hubel tano jekh kipi kola o mušrikija ki Meka obožavinena le. O Resuli alejhi selam keda šungja akava lafi deka o Hubel tano baro, ka vakerel: Pa nali dena odgovor akana Ebu Sufjanese, vakeri: So te da vakeren deka o Allahi tano najbaro. O Allahi amenge tano stvoriteli, ov i amaro gospodari, a lenge vakeri ništo nane o Hubel. Em keda objasningja o Omeri akala lafija e Sufjanese deka o Allahi tano najbaro, a na lengoro kipi, kova ništo na vredinela, ušela o Ebu Sufjani te vakerel: Akava dive so našalgjen, Omer, našalgjen, vakeri, bašo dive divese taro Bedar. Pazinen. Akava dive so našalgjen, tano demek garazi, omraza, so našalgjan, vakeri, ko Bedar. Nali dikhja, Omer, deka o bukja meninena pe? E akana te isi jekh but šužo lafi so kova čhivgjem ko naslov, i vakerela o Omeri: Ama isi, vakeri, razlika, nane, vakeri, isto. Amare so mule ko Uhud, tane, vakeri, ko dženeti. A tumare so mule, vakeri, ko Bedr, tane, vakeri, ko džehenemi. Subhanallah. E kada šungja akava o Ebu Sufjani, insistiringja te iklol o Omeri. Vakeri: Omer, be, iklov, be, iklov te dikhav tu, vakeri, iklov anglo mande. Dela izini o Resuli alejhi selam, em iklol o Omeri. Em o Ebu Sufjani ka pučel le: Omer, hava tu so ko Allahi, ama vaker mange, dživdo li, vakeri, o Muhammed, ili mulo? Na čaljola lesro kalbi, na čaljola. Ka vakerel: Vallahi, oja, vakeri, dživdo i, vakeri. Em sa, vakeri, šunela tu. Rastužinela pe Ebu Sufjani ko akava. Pošto lesro kalbi čaljola samo ako šunel ili ako dikhela i dženaza e Resulesiri, sallallahu alejhi ve sellem. Ama Allah zaštitinela le. Em keda šungja akava, vakerela o Ebu Sufjani e Omerese, vakeri: Vallahi, tu ijan najiskreno taro sa avera. Em verujnava, vakeri, ko tire lafi deka tano dživdo, vakeri, o Muhammed. Lela pe o Omeri, irinela pe nakoro veša, nakoro Uhud, e dale grupaja. O Ebu Sufjani lela so lena taro mule manuša. Em džandoj, džandoj Ebu Sufjani prema i Meka obratinela pe muslimanenge e lafencar, kova posle perela pišmane kale lafenge, vakerela: Ako mangena, vakeri, o garazi, vakeri, te ikalen, hajde, vakeri, ka arakha amen ko Bedr, ko isto vreme, ama aver berš. Pazinen, rodela povtorno borba, rodela Ebu Sufjani. Ka vakeri o Resul alejhi selam: Vakeren deka o dogovori tano phanlo. Znači, keraja lafi ka avel jekh bitka isto sar o Bedr, ama inšallah ki kraj ka spomnina le adava. O muslimanja irinena pe porazime, ponižime. O mušrikija tane radosno sose nešto ange, palo sa adala zagube ko Bedr, em adala karavanja so ine len, so našalge, ine len hari, dobinge nesavo status, te vakera, nesavo anav. Normalno, o muslimanja našalge, but našalge akana. Neli, amen spomningjam ko poviše navrate, ko poviše derse spomningjam deka o muslimanja ine obikolime dušmanencar. Neli, sar so tane mušrikija, jahudije, i Medina ine pherde jahudijencar. Pa ine beduinija, kola mangle te opljačkinen, znači, banditija te vakera. Akava ine jekh šužo način, ola te dikhen deka o muslimanja nane odobor ka zorale sar so pišinena pe, sar so dena pe, sar so deklarinena pe, em vakerena akava tano šuži šansa, vakeri, pošto ola već porazime tane, o Resul alejhi selam margja hala, but daba hala, o eftavare šehide mule, o Ebu Hamza više nane maškar olende, akava ine idealno prilika o dušmani te mukel po vas upro muslimanja, em te mukel po pro ki Medina. Kobor god našalgje o muslimanja kale čekorea, sepak bistrena jekh akala dušmanja. So? Bistrena deka o Muhammed sallallahu alejhi ve sellem tano dživdo. Em ov i tano adava kova dela kuraži, kova dela sila, kova Allahi dingja le bereketi ki čhib, te oživinel o kalbi e manušengere, em te ovel len takati te braninen akava dini, em te braninen i jag pumare kheresiri. Adava berš, sar so zabeležinela pe ko islami, samo palo duj masekja. Pazin, panda o Resul alejhi selam na sastilo taro daba, taro mariba so halja le ko Uhud, samo palo duj masekja taro Uhud, već o dušmanija koristinena i prilika te napadinen i Medina. E akana isi but manuša, but dušmanja kola izrazinge volja, merako, te mudarel, te dikhel pe o Resul alejhi selam mulo. Međutim, odberime tane nekobor, sar so zabeležinela pe ki istorija, na primer, samo palo duj masekja, pali bitka taro Uhud, prvo so pojavingja pe ine jekh pleme palo anav Benu Esad, kova napadingja i Medina. Napadinela i Medina o pleme Benu Esad, pridružinela pe lese em o Edl el Karet. A te mudarena negde okolo 10 sahaben. Ali o Resul alejhi selam braninela i Medina, ama 10 sahabija preselinena i dunjaja. Ko isto maseko, pazin, keraja lafi samo palo duj masek tari jekh bari bitka. Panda i dukh nane lengiri izlečime. Samo palo duj masek, otkako merena 10 sahabija, ušela aver pleme okolno, palo anav Benu Amr. Kova mudarela eftavare sahaben. Pazin, duje masekonge, a ko isto maseko desinela pe. 10 sahabija, eftavare sahabija. Em akava tani bitka, tani pendžari sar bitka Biru Meunet. Jahudisko pleme. Pazin, jahudisko pleme palo anav Benu Nadir. Na mangela samo te napadinel i Medina. Mangela lično atentati te izvršini pe upro Resule alejhi selam, sallallahu alejhi ve sellem. Benu Gataf. Mangela te napadinel i Medina. Pendžardo sar ko maseko taro Džumadel Ula. Međutim, akava avela so baro neuspeh. O Resuli alejhi selam haljola deka o Benu Gatafan mangela te napadinel i Medina, em o Resuli alejhi selam bičhalela vojska te braninel pe i Medina. Em ko adava način braningja la da. Braningja la da. Keda šungje o jahudije deka ko sa akala tikne pohodja mangela o Resuli alejhi selam dali te braninel akava dini, em deka pana tane zorale, apsolutno deka olende pojavinela pe dar ko lengere kalbija. Jekh taro pohodija, jekh taro so me odberingjum len te prenesinav le tumenge, taro primer vikini pe jekh akcija taro Ebu Seleme. O Resuli alejhi selam šunela deka jekh jahudisko pleme mangela te napadinel i Medina. Mangena na samo te aven dži ki Medina, mangena te khuven ki Medina, sa te rušinen, dži ko ubistvo te izvršinel pe Resuli alejhi selam. O Resuli alejhi selam bičhalela jekhe sahabe, palo anav Ebu Seleme, em dela le 150 manušen. Akala 150 manuša, em o Ebu Seleme džana, em čhinavena akavaja borba, akava pohod. Avena sar pobedniki avena. Em medalja so dobinena, kamile, sa adava karavani kova so ine vojskakoro, uspinela. Akava tano pohod pendžaro sar Ebu Selime. Sek interesno pohod, kova mange tano nešto posebno tano, vikinela pe pohod taro Abdullah bin Unejsa. Isi jekh manuš, palo anav Halid bin Sufjan, dušmani e pejgamberesoro. Rešinela te khuvel ki Medina, rešinela te mudarel e Resule alejhi selam. Rešinela te kerel baro zulumi. Te našalgjol akava dini tari akaja dunjaja. O Resuli alejhi selam šunela bašo akava. Pošto nane ko takati te braninel o Resuli alejhi selam, bičhalela jekhe sahabe palo anav Abdullah bin Unejsa. Em vakerela lese: Mora te dža, em te branine, vakeri, te na khuvel, vakeri, o dušmani, vakeri, ki Medina. Pošto ako khuvge ki Medina, znači, totalno uništinela pe sa. Trebingja lese samo 18 rakja. Samo 18 rakja. Lela vojska. Em džala te braninel i Medina. Uspinela. Na samo so braningja la, nego mangla te dokažinel e Resulese alejhi selam, pa e kale Halitesero bin Sufjan čhinela lesero šero. Em anela le anglo Resuli alejhi selam. Keda dikhela o Resuli alejhi selam so ka vakerel, zadovolno tano. So Abdullah bin Unejsa braningja e kale umete. Em uštela, sar zahvalnost, o Resul alejhi selam ine le jekh kaš ine le, kote potprinela ine pe leste. Em ka vakerela: Abdullah, akava kaš dava le tuke, vakeri, mandar hedije, bakšiši, ko znak taro amaro prijateljstvo. Lično dingja po kaš e Abdullase, kova ine presrekno. Pa duri zabeležinela pe keda preselinela i dunjaja o Abdullah bin Unejsa, mukela ko amaneti ko lesero kaburi, te muken da em lesero kaš e Resulesero sallallahu alejhi ve sellem. Ko masek taro Sefer, nekola dušmanija, sar so tano o narodo taro Adel, o narodo taro El Karet, džana ko Resuli alejhi selam, em lažno posvedočinena o šehadet. Ubedindoj e Resule alejhi selam deka ola nane dušmane kale dinesere, ola i tane muslimane, vakerena o šehadet anglo Resuli alejhi selam. Em taro Resuli alejhi selam rodena, so ka roden, rodena manušen vakerindoj: Ja Muhammed, den amen manušen, vakeri, te la len amencar, te dža, vakeri, ko amaro gav, ki amari dis, em, vakeri, ola te oven sebepi, vakeri, te sikaven amen o dini, pošto amen, vakeri, na džanaja. Ni na kraj pamet, deka akava ine taktika baši odmazda te mudarel pe e muslimanen. Pa uštela o Resuli alejhi selam, bičhalela, ki jekh predaja vakerela pe efta, ama ki poverodostojno predaja deka bičhalgja 10 sahaben, kola pendžargje o propise, pendžargje o fikh, pendžargje o ahlako, pendžargje akida, kote dingja len, pendžargje o dini, posle kerela la podelba, pendžargje o dini jednostavno, em te džan te sikaven. I akala narodo tane radosno, lele kale 10 sahaben. I ola makar dikhle deka celo vreme lengoro ponašaj deka ine ahlakoja, deka ine len šužo ponašaj deka ine len. Međutim, keda avena dži ko jekh bunari, palo anav Redždi, dodeka bešena ine, obikolinena len 100 strelcija, znači 100 strelenca, em lena te mudaren e kale manušen. Zabeležinela pe ki predaja deka efta sahaben mudarge, a ačhile, vakeri, maškar lende, vakeri, samo trin sahabija. Kote nudingja pe lenge. Nudingja pe lenge, znači, ako prifatinena ili ako otkažinena tumen taro Muhammed, otkažinena tumen taro Allahi, demek ka oprostina tumenge. Međutim, akava na ine šanse. Na ine šansa akava. Zabeležinela pe deka phanle tane, maltretirime i tane, em što više zabeležime deka phanle len ko kokalo, taro pro, Em vlečime ine grastencar em kamelencar ine. Jekh merela, o dujto isto merela. Akava tano interesno. Keda avela, vakeri, dži kola trito, leso anav tano Hudejbib. Keda avela dži ko trito, vakerena lese, amen, vakeri, ka ingara tu, vakeri, angli Kjaba, em, vakeri, ka mudara tu. To jest ka čhiva tu ko krsto em ka mudara tu. Em ate tano jekh interesno, jekh slučka so desinela pe taro Hudejbi, kote rodela taro Ebu Sufjan em taro ola bare manuša kola so ine ki Meka, vakerindoj, pre te mudaren ma, muken ma, vakeri, te klanina, vakeri, duj rekjatija. I akala za te ponižinel pe, te dikhel deka iako klaningja deka ništo na te pomožini tu tumaro Devel, dozvolingje lese. Klaninela o Hudejbib duj rekjatija dobrovolno anglo meriba, em što više zabeležinela pe deka olestar ačhilo adava, ako već avela tuke smrtno kazna, deka duj rekjatija te klanine dobrovolno bašo Allahi subhanehu ve teala. Klaninela, em keda završinela, vazdela pe vasta em rodela prokletstvo taro Allah te uništini Ebu Sufjane, mušrikon, sa ola bare manuša kola so ine ate. Šunindoj korkore manuša sar rodela prokletstvo olendar, čhinavena le. Čhinavena len, em ušela o Ebu Sufjani, vakerela lese: Dosta više. Dosta kergjan, vakeri, dosta molingjan tire Devle. Vakeri, isi ma tuke jekh predlogo. Pazin akana so kerela lese. Isi ma, vakeri, tuke jekh predlogo. Te mukav tu, vakeri, khere. A tu dža tuke, vakeri, khere. Te familija, te has, te pije, te živine sar ked ništo na desingja pe, ama ko tiro than, vakeri, te ovel, vakeri, o Muhamed. Dali mange? O Hudejbib ka vakerel. Pazinen, ki savi situacija, ki savi agonija tani. Samo phanen tumare jakha em zamislinen samo adaja scena. So ka vakerel: Vallahi, hava tumenge, vakeri, sovel, vakeri, ko Allahi. Na bi radungerela ma, vakeri, te ovav ine, vakeri, ni hari mire familijaja, ko hajbe, ko pibe, ko vesele, a te džanav deka o Muhamed tano ko miro than. Na, nikogaš, vakeri. Na dozvolinava lese, vakeri, karo bocka, vakeri, te pusavel. Ked dikhlja o Ebu Sufjani savo takati, savo odgovor dingja le, odma naredingje te čhiven le ko krsto, te phraven le, te rascepinen le em te mudaren le. Nikako na čaljona ine o mušrikija taro sa adava so desinela pe. Adava slabost e muslimanengoro but dušmanija mangle te iskoristinen, te napadinen, te mudaren e muslimanen. Te na postojnel više akava dini. 10 sahabija merena sebepi so mangle te keren daveti. Ama so but rastužingja e pejgambere alejhi selam, jekh pohod, jekh akcija, pendžardo tano sar akcija ili te vakerav jekh pohodi ko bunari El Maunet, vikinela pe. Isto sar o prethodno slučaj. Avena jekh pleme ko Resul alejhi selam, taro Ebu Bera Amir, tari Nedžda, Allahu alem. Avena em javno izjavinena o šehadet, javno potvrdinena deka pakjan upro Allahi subhanehu ve teala. Em za uzvrat, rodena taro pejgamberi alejhi selam manušen, kola ka džan te sikaven len o dini. Ko Nedždat, ko lengiri diz, ko lengiri okolina. O Resul alejhi selam iskreno, sar so zabeležinela pe ko lila, na manglja te mukel akava puti. Sose našalgja deše šukar sahaben, deše amalen našalgja sebepi ki akaja taktika. Međutim, akala pleme dingja le garancija pejgamberese alejhi selam, vakerindoj: Amen na jam sar olende, vakeri, amen ka garava len, vakeri, ka arakha len. Akava dini tano daveti. Akava dini tano nasihat. Ki jekh predaja vakerela deka mukhlja 40, ki poverodostojno predaja zabeležime deka bičhalgja eftavare sahabija i kale grupaja. Akaja grupa ine čačutnese manuša kola pendžarena but šukar akava dini. Zabeležinela pe ki istorija deka po celo dive ka postinen ine. Drumaldan ako dikhlen nesave čorore, miskine, pestar ka ikalen, olenge ka den. Zabeležinela pe drumaldan ka len ine, vakeri, kašta, em ka džan, vakeri, ka biknen ine, vakeri. Pa adava lejba, adala pare so ka len taro ola kašta, ka den ine, vakeri, čororenge manušenge, kas ine len potreba. Znači, ine but ko ibadeti. Zabeležinela pe, vakeri, diveste postinena ine, a rakjate ka keren ine ibadeti ko Allahi subhanehu ve teala. So desinela pe? Keda avena, vakeri, dži ko jekh bunari, palo anav Maunet, adalese tani poznato akaja bitka Maunet, uštena akala dušmanja kola lažno predstavinge o šehadet deka tane ko dini, uštena dodeka ola ine, te vakerav, ko esavko stanje kote so kidena ine pe, uštena, vakeri, ko plencar palo dumo te len te mudaren. 70 sahabija jekhe rakjate. O Resuli alejhi selam, zabeležimi tano ki istorija, deka but dukhagja le akava. Našalgja dešen šukare sahaben, ama akana zabeležinela pe deka našalgja 70 šukar sahabe, maškar lende em ensarije, em muhadžerije, kola pendžargja akava dini. Pazinen, ki predaja taro Enes ibn Malik tergjola, deka o Resuli alejhi selam so nikogaš na kergja adava. 30 sabaja, znači 30 dive, ko vreme taro sabah, palo klaniba ka del ine armanja kale narodo. Vakerindoj o Allah te prokletini kale narodon. So mudargja me amalen em ka vakerine lengere anava. 30 dive. So nikogaš nane zabeležime sa kole ka nešto kergja o Resuli alejhi selam. Učhardo ine tugaja, učhardo ine asvencar. So našalgja ko esavko način pire amalen. 30 dive dingja len armanja. Sa dok o Allahi na objavinela lese kuransko ajeti, kaj so vakerela: Obavestinen amare narodo, amen sretningjam amen amare Gospodarea. Ov i amencar zadovolno, amen da injam, vakeri, olea zadovolno. Palo 30 dive, o Resuli alejhi selam čhinagja više te del len armanja. Keda vakerava deka o Uhud angja but posledice e muslimanenge, čačutnese adava. Ko početak taro dersi kergjum lafi deka o Ebu Sufjani pretingja e Omerese, vakergja: Vaker, prenesin, te arakha amen ko isto vreme aver berš ko than taro Bedr, te mara amen, te mirina amare sile. Oja. Samo palo jekh berš. O Resuli alejhi selam vakerela: A dingjam lafi, isi amen dogovori, vakeri, sklučime Ebu Sufjanea, te arakha amen ko Bedr. Zabeležinela pe deka o Resuli alejhi selam, akava tano interesno, zabeležinela pe deka o Resuli alejhi selam kidingja negde okolu 1500 manušen kidingja. 1500 manuša ine, em ine le, vakeri, negde okolu 10 konjanikija, 10 grastencar. O Ebu Sufjani kidela 2000 vojnikija, em ine le, vakeri, okolu 50 grasta, opremime, bute vojskaja, sa so trebingja lenge, karavani, hajbase, pibase, oružje, znači spremna te džan te ikalen o garazi so našalge ki bitka na Bedar. Ki istorija zabeležime sar dujto bitka tani i Bedar, sar dujto bitka i Bedar. Zabeležena o istoričarja deka o Resuli alejhi selam pojedingja so 1500 lugje. Pojedingja ko than taro Bedar. O Ebu Sufjani zabeležime ki istorija samo jekh dive phiriba tari Meka. Kobor ka phiral, Allahu alem. Hajde ka vakera 20, 30, 50 kilometra avral tari Meka iklilo. Astari le, vakeri, jekh ogromno dar. Tresinela lesoro kalbi, tresinela. Na mangela te džal. A lafi dingja, ov rodingja adava. Obratinela pe pe vojskake, vakerela: Akava berš, vakeri, osetinava deka nane bereketi sar okova berš so ine. Mislinela ko Uhud. Vakeri, pošukar, vakeri, te irina amen, vakeri, osetinava deka nane. A istovremeno, sa o manuša da so ine oleja, nakala negde okolu 2000 lugje ine, em negde okolu 50 grasta, ola da isto vakergja adava, oja, vakeri, na osetinaja amen, vakeri, baš spremna, vakeri, kale bitkake, nane bereketno, vakeri, akava berš. Irinena pe. O Ebu Sufjani, kova so rodingja dujto Bedr, irinela pe akana. A o Resuli alejhi selam ofto rakja, ofto dive adžarela Ebu Sufjane ko than taro Bedr te maren pe. Na avela. So kerela o Resuli alejhi selam? Pošto ine len hajbase, pibase, ine len karavani robaja, uštena te biknen ko adava than sa te biknen adava. Pa agjaar da, vakeri, zarabotinge, pare da zarabotinge, em iringe pe, vakeri, povtorno ki Medina. Keda dikhle dosta dušmanja deka o Resuli alejhi selam, iako tano slabo, međutim, nedopirljivo tano. Našti te ave dži paše dži leste. Ama ačhol jekh jahudisko pleme. Akava tano bitno so mangava te spomninav le. Ačhol jekh jahudisko pleme, kova pod sekoj slučaj mangela te odmazdinel pe, te ponižinen, te peraven, te mudaren e Resule alejhi selam. Ama džana taktički. Sar džana taktički? Kidena pe 10 plemina jahudiska kola tane zorale maškaro peste, em džana, vakeri, ki Meka ko mušrike, ko Kurejšije. Em vakerena, vakeri, ako udružingjam amen, pazin akana, o mušrikija e jahudijencar. A isto sar avdive. Isto sar avdive so desini pe, Allah neka arakhi. Ako udružingjam amen, vakeri, tumen em amen, vakeri, amen ka perava, vakeri, Muhamede. Ka dikha le mulo. E Kurejšijenge akava ine idealno nešto te keren koalicija, te keren pakti, te keren upro protiv o Muhamede, te protiv o muslimanja. Dali kerena? Oja. O mušrikija, o Kurejšija kidime tane jahudijencar, pobratime kerge, phralipa kerge, savez, koalicija, sar mangena vaker, te mudaren e muslimanen. Ama ko akava dersi nane te kera lafi. O narodno dersi ka kera lafi tari jekh bari bitka, koja i zabeležime ki istorija, znači pali bitka Bedr, pali bitka Uhud, akala tikne pohode kola so avdive spomningjam len, avaja ki trito bari bitka koja inšallah dži ko naredno dersi ka ovel, adava ka ovel bitka ko Hendek. O Allahi subhanehu ve teala del tumen svako šukaripe sar ki dunja em ko ahiret, sa kalbestar, sa vilestar. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.